Дысон изӕр комкоммӕ эфиры уазӕг уыд республикӕйы социалон райрӕзт ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгий. Уый фыццаджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, социалон райрӕзты къабазы размӕцыдыл банымайӕн ис гемодиализы хайады баконд, афтӕ ӕмӕ алыварсонӕй дӕр куыст цӕуы медицинон ӕххуыс бакӕныны системӕйы фӕдыл. Это и первичная помощь, это и организация повышения квалификации на местах медицинских сотрудников, это и направление отдельных специальностей сотрудников на обучение в Российскую Федерацию, это и приглашение ведущих российских педагогов в области здравоохранения в Республику Южная Осетия на проведение курсов, в том числе и сертификационных циклов. Конечно же, огромное направление работы, огромный пласт работы связан с формированием нормативной базы для упорядочения работы всех служб здравоохранения. Тотчиты Георги ма банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр цӕттӕ у ӕргом ныхасмӕ, куыд массон фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ, афтӕ хуымӕтӕг адӕмимӕ дӕр. Йе ргомдзинадыл дзурӕг у, йӕхи хъӕппӕрисӕй медицинӕйы къабазы ныртӕккӕ прокуратурӕ сгарӕн куыстытӕ кӕй уадзы. Обеспокоенности раз, с точки зрения ответственности два, и, конечно же, абсолютно реально я осознавал то, что в конечном итоге вопросы, которые будут возникать по лекарственным препаратам, они традиционно могут быть переложены на плечи министра и для людей, которые до конца, может быть, не осознают, каким образом выстроена политика в отношении лекарственного обеспечения, для них ответственным является один человек, по сути своей возглавляющий ведомство. Однако же я могу сказать, что это не так, прежде всего с точки зрения созданной системы, которая включает в себя несколько этапов контроля, и на каждом уровне этот контроль должен осуществляться. Цӕмӕй рынчынтӕ рӕстӕгыл хостӕ ифтонг цӕуой, уыцы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у республикӕ хостӕй чи ифтонг кӕны, уыдоныл дӕр. Министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕм хостӕ чи ласы, уыдон нымӕц азӕй-аз кӕны фылдӕр. Работаем с крупными дистрибьюторами Российской Федерации эффективно с точки зрения взаимодействия по доставке лекарственных препаратов. И работаем, продолжаем работать в поисках новых поставщиков, реально понимая, что конкуренция, которая создается на этом рынке, позволяет нам, ну, минимизировать наценки, торговые наценки наших партнеров и тем самым направлять средства бюджета более эффективно с точки зрения закупки различных лекарственных препаратов. Нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕджыты адӕмы хсӕн дзырд цӕуы льготон рынчынтӕн рӕстӕгыл хостӕ кӕй нӕ вӕййы, уый фӕдыл. Количество детей у нас за последние 3 года уменьшилось, соответственно, причем достаточно весомо. Соответственно, общая численность льготной категории тоже уменьшилась. Но взрослых стало больше. Больше стали болеть сахарным диабетом, больше стало онкологических, к сожалению, пациентов. И нагрузка финансовая на взрослый контингент населения, безусловно, выше, нежели на детство. Взрослых, вот, по статистике, которую мы сейчас имеем, в среднем расход на онкологического пациента составляет около 17 тысяч. И у нас есть в республике пациенты, которые получают от Минздрава лекарственных препаратов на весомые суммы, превышающие 300 и 400 тысяч. То есть такого рода лекарственные препараты приобретаются для пациентов, для того, чтобы поддержали они свое здоровье в преддверии очередного скринингового, скажем так, исследования, которое мы же обеспечиваем их в ряде случаев в лучших клиниках Российской Федерации. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы министрмӕ фарст лӕвӕрд ӕрцыд нӕ горӕты цӕрӕг Гӕбӕраты Азӕйӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, низ сӕкӕрниз ӕмӕ йын фӕстаг рӕстӕджыты тесты полоскъатӕ нал дӕттынц. Учитывая, опять-таки, ограничения финансовые, мы внутри уже министерства приняли решение обеспечивать тест-полосками в первую очередь пациентов, которые принимают инсулины. То есть для тех пациентов, у которых степень выраженности изменений при сахарном диабете гораздо более серьезная, которые нуждаются, ну, в четком мониторинге показателей сахаров для того, чтобы определять ну, необходимость введения того или иного лекарственного препарата. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы не мбӕстӕгты алкӕмӕн дӕр фадат уыд фарст раттынӕн. Бирӕ дзы уыд хъӕстытӕ дӕр, ӕмӕ министр ныфс бавӕрдта, алы фарсты фӕдыл дӕр лӕмбынӕгӕй кӕй бакусдзӕн, уымӕй. Цоциты Фатимӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. С